Psaume 89. Je chanterai toujours les bontés de l'Éternel. Ma bouche fera connaître à jamais ta fidélité. Car je dis, la bonté a des fondements éternels. Tu établis ta fidélité dans les cieux. Je fais alliance avec mon élu. Voici ce que j'ai juré à David, mon serviteur. J'affermirai ta postérité pour toujours, et j'établirai ton trône à perpétuité. Les cieux célèbrent tes merveilles, ô Éternel, et ta fidélité dans l'assemblée des saints. Car qui dans le ciel peut se comparer à l'Éternel? Qui est semblable à toi parmi les fils de Dieu? Dieu est terrible dans la grande assemblée des saints. Il est redoutable pour tous ceux qui l'entourent. Éternel, Dieu des armées, qui est comme toi, puissant ô Éternel? Ta fidélité t'environne. Tu domptes l'orgueil de la mer. Quand ses flots se soulèvent, tu les apaises. Tu écrasas l'Égypte comme un cadavre. Tu dispersas tes ennemis par la puissance de ton bras. C'est à toi qu'appartiennent les cieux et la terre. C'est toi qui as fondé le monde et ceux qui le renferment. Tu as créé le nord et le midi. Le Tabor et l'Hermon se réjouissent à ton nom. Ton bras est puissant, ta main forte, ta droite est levée. La justice et l'équité sont la base de ton trône. La bonté et la fidélité sont devant ta face. Heureux le peuple qui connaît le son de la trompette. Il marche dans la clarté de ta face, ô Éternel. Il se réjouit sans cesse de ton nom et il se glorifie de ta justice. Car tu es la gloire de sa puissance. C'est ta faveur qui relève notre force. Car l'Éternel est notre bouclier, le Saint d'Israël est notre roi. Alors tu parlas dans une vision à ton bien-aimé et tu dis, j'ai prêté mon secours à un héros. J'ai élevé du milieu du peuple un jeune homme. J'ai trouvé David, mon serviteur, je l'ai oint de mon huile sainte. Ma main le soutiendra et mon bras le fortifiera. L'ennemi ne le surprendra pas et le méchant ne l'opprimera point. J'écraserai devant lui ses adversaires et je frapperai ceux qui le haïssent. Ma fidélité et ma bonté seront avec lui, et sa force s'élèvera par mon nom. Je mettrai sa main sur la mer et sa droite sur les fleuves. Lui, il m'évoquera, tu es mon Père, mon Dieu et le rocher de mon salut. Et moi, je ferai de lui le premier-né, le plus élevé des rois de la terre. Je lui conserverai toujours ma bonté, et mon alliance lui sera fidèle. Je rendrai sa postérité éternelle et son trône comme les jours des cieux. Si ses fils abandonnent ma loi et ne marchent pas selon mes ordonnances, s'ils violent mes préceptes et n'observent pas mes commandements, je punirai de la verge leur transgression et par des coups leur iniquité. Mais je ne lui retirerai point ma bonté. Et je ne trahirai pas ma fidélité. Je ne violerai point mon alliance et je ne changerai pas ce qui est sorti de mes lèvres. J'ai juré une fois par ma sainteté, mentirai-je à David? Sa postérité subsistera toujours. Son trône sera devant moi comme le soleil.
Comme la lune, il aura une éternelle durée. Le témoin qui est dans le ciel est fidèle. Alléluia. On s'arrête au verset 38, psaume 89, de 1 à 38, voilà. Et nous rendons gloire au Seigneur Jésus-Christ pour sa fidélité. Amen. Et même quand nous voyons, quand on est fils, on est fille de Dieu, combien le Seigneur, il garde sa parole. Comme c'est décrit dans le verset 31. Alléluia. Quand nous avons des manquements, quand nous marchons, nous ne sommes pas fidèles dans la parole du Seigneur. Il préfère nous punir de la verge, mais il ne retirera pas ses promesses. Comme il est écrit, vraiment même dans Ésaïe 55, quand il dit, Alléluia, sa parole ne retournera pas à lui sans effet, sans avoir vraiment exécuté sa volonté, accompli ses desseins. C'est un Dieu fidèle, tel que dans Jérémie 1er, le verset 12, quand il dit, Amen, tu as bien vu, car je veillerai sur ma parole pour l'exécuter. Quand nous nous confions le Seigneur, nous voyons combien nous sommes en sécurité. Et ce Dieu-là, je viens le louer. Je vais l'adorer ce soir parce que c'est un Dieu, quand nous sommes infidèles, lui, il demeure fidèle. Combien il est bon de l'adorer, combien il est bon de le glorifier, combien il est bon de l'élever, de l'adorer et de nous confier en lui, de mettre tout ce que nous sommes en lui, parce que lui, il ne change pas. C'est un Dieu de merveille, de gloire. Alléluia, il ne garde pas à nos faiblesses, à nos manquements, mais il regarde à sa parole. Ce qu'il dit, il l'accomplit. Il est fidèle. Amen. Et vraiment, je vous salue vraiment dans ce beau nom, le nom de notre Dieu qui s'appelle Seigneur Jésus-Christ. Alléluia, je vous encourage vraiment à l'accueillir, à l'adorer, car je vous bénis dans ce beau nom, je vous salue dans ce beau nom, alléluia, et nous allons vraiment communier ensemble, adorer ensemble, de commun accord notre Dieu, notre Maître, alléluia, louange, des cris de joie pour lui, nous l'acclamons, alléluia, oh Seigneur Jésus, alléluia, qu'est-ce qui mérite la gloire, la louange, alléluia, des cris de triomphe, des cris de gloire, alléluia, d'adoration, d'allégresse, louange, alléluia. Merci Seigneur, comme tu es grand, alléluia, comme tu es digne, comme tu es bon. Louange, louange, louange à notre roi. Amen, amen.
quitta au nom de son Père, c'est bas sur la terre, il accepta personne, et je sais que c'est vrai, il est écrit, cela suffit, que Jésus m'aime au bonheur suprême, la Bible me dit. Oui, c'est vrai, je sais que c'est vrai, il est écrit, cela suffit, que Jésus m'aime au bonheur suprême, la Bible me le dit. Que c'est vrai, il est écrit, cela suffit, que Jésus m'aime au bonheur suprême, la Bible me le dit. Je sais que c'est vrai. Il est écrit, cela suffit, que Jésus m'aime au bonheur suprême, la Bible me le dit. Que tire le temps. Il est écrit, cela suffit, que Jésus m'aime au bonheur suprême, la Bible me le dit. Et c'est vrai, je sais que c'est vrai, il est écrit, cela suffit, que Jésus m'aime au bonheur suprême, la Bible me le dit. Oui, c'est vrai, je sais que c'est